بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Nourdine Télé Damundani. Nia fait Kaslamaya Nyalonjuna ke Yamafle Damundani. Nourdine Télé Abra Slamaya deme. Nourdine Télé Abilo Slamaya deme kuna Kaslamaya la sabati. Ambra sawa Nourdine Télé la. Nourdine Télé Aybra Nyala Suma Boss la Maya la Sigiri. Nyala Suma Boss la Maya la Sekeni Mande. Mande Fambe Fepi. Anya ido gbela suni télé. Nourdine TV Nourdine TV Aybra Nyana Suma Bo Kurusala Nourdine TV Aybra Nyana Suma Bo Bekan Jamana Bela kama soron anyal dagbela su ni télé Kaslamaya la sabati ka fankado. ولله الحمد جاتنا ديكو باي ديكو باي غني غرامو سنسا على هاي سلام سنسا كو باي فسوما لموي تبا موي دي سنسا نوردين جما كلو سنسا سمعني سنسا جاني تاغيني على بفاي كشي شيطان تورما سمعني سنسا جاني صولي كرابا مامادو كاغافو مالاميني باسي تيلو حميني بي باسي نتيلو بوريكاني غافو شكو سلونا تونغو موريلو حميني بي موريلو جولو بوريكاني غافو شكو سلونا توسا Allah Nuruddin Jamalu Nuruddin Musolu Allah Sanature Miyang Shekuye Seku Solomana Nabi Sekufe Seku Solomana Nabi Sekufe Bayi Songo Kafasa Bayi Pere Kafasa Alizane Mame Kongole Alulaba Sunole Alulaba Minole Alulaba Allah la sika sense tureka sense manju tunya de labana iyuna asuruna mu'min ay kaylu anniya yari o yari ma wal kayri wal hana iza rakta yumma sawaba afiya iza
زاركت يوم ثواب فيها نحن مسلمون لنا ربنا ونكر جزاك فأنت ديننا رسولنا محمد أي غير أمنيا يلي يلماء والخير والهنا إذا ركت يوم ثواب ألفيا إذا ركت يوم ثواب ألفيا إلى الله أفضل الله هو لا إله إلا الله تبنوني فما نادي إلى الله بارو إلى مدفع جنة بيبا ما علي فم بالينا بيبا علي فم بالينا إلى الله لا إلى الله لا إله إلا تلنا ها ما تنجم لا إله إلا الله وليصل يولينا إلى فنيكم أنا مرمدك جماع مفعلين على جيرك نبان مجانا بيوم دان صلاة وكلا ينام على موتشرا la bonde golu ka kelu nyane made ala mo chera kila la sahbalu ka kelu nyane made ala mo chera kila yamulu ne imelu ullah azmulu walijilu ka ala ne malu ma ala mo chera laji maliki muy bafrelu halla ne ma ala ma jidida jamame majine saya frele ni be ko melni salatu ka kan ka ala ne maluma ala mo cera do men kendelu yejini yelala kando be antalo nya ala mo cera sangare kondi do wuke do wumen keto woni je alado ka je alla kilado ka banka duwa woni je o balu da menu kera alafe jomme yedu woni kala jonjuru buto John la fonti ali tumbuni baba kamolu dia nan kuma fo wole sene ke molu dia nan ko do fanka ala kelenela ka ala dunya jamani makonya ma ala mo chera sangare yefonyo le bolanda do ala le kolo do naro moli nyalo ala do ma samena kirenya tetiela moli sombe ala la kirenya do ma samena hina ye sayafre lo kono bena kaburu kono lajina kalu Ivoiriano, Maliano, Senegaliano, Africano, Dunia Konomolu, Jinani Adamade, Dame Yekumala Alunyanabi, Nentuma Londo Danimirimaku. Dagware loni woye kumala dani makun se mansa menye
jamani makonya fanka ye mansa wolela ba follo mi laji solo barasuma laji solo ko benda menuma holdina ji bonden ni musulu nyala laji solo ko makemenu hene kodi da fo den ni musuluma kalu fanalu cemalo ko bidisi kama soro dunia kuno suruma dunia badi ila nyawunya amadi yamen natilekele wuldi malolondo kama soro dunia imana jama soro nyawunya jama ko makemenu harijade wuldi malolondo sabula alabi so yesila alabi jamfana yesila kala si silamaluma anye sila alanye tonole alanye silanya la sarale ala sosola kala si adamadinuma men yeslamaya kono men teslamaya kono anye ninke la nyumaya nyeninke la nyumaya le na la hereludi nyeninke la juguya le sini here siamantiyala iba keslamaya kono hijantu nyeninke do iteslamaya kono hijantu nyeninke do ala ye julu sara mansaledi luti kele kodo teno herero odi bonson siama na daha musukoro kelen kodo teno jumando odi mo siama bla manyuma ko ni yilando nyen sarala jamala woro be jantu nyeni kelero kasla alanye ima dunya yi jama ye hakatu alui hankli sinka yamma inni makulle tuliko kana yambi ni nyakise lolo le mo nyaku makulu nyabola mo te dibida toye kana nurudin bekenero oro nyala sela adamadenu maworobi molu yi janto alu nyeninkelle do nyeninkete kunendi kurusi kuron saba o don lukelema e ba nyeninke semboro o todide kurusi kuron saba alu yitoloma lo kuma korola bimbalu ye kurusi kuron mendona ka kurusi kuron kelen wala mara bimba wolo tadinye ka kurusi kelen wala mara wolo fene mamarin ni tolomina luye e ba nyeninke sembo a Kenya wolo atodide kurusi kuron ye dona bimbalu bolo nyagba kurusi kuron naluka don tunya ani tilenka idi waye demenu kakan ka bimba wulu norobla olta kurusi wodo gbeduma bimba lutali ni nyeninke le tiera ka nyeninke tiye nyeninke mabbe ka lo alama ka lo kila la dina ma kisini nama jirine baye ka banka lo idunya do tenyono ma nyeninke la juya di ibon sonubla nyina sumaro be jantu nyeninke do ni kai kila yamo siyama keme saba ani tani saba aluka kula banko nyuma tandolu soro nyenikele nyuma yala koni ye lajine kalu mafule lajine kala nyefe wali ni kofe toli iba nyenike sembolo atodide ini menu yi sawana nyona ikani masinalu ini menu yi sawana nyona isi nyono ini menu ye biro kelen kono
ini menu ye bara dakun kelen no ye sawala wululalu ye sawali la daro wuli yi se nyinin kan suro ni sen sera ikola de nyono bolo funi wara mo gwede nyini woni deme ki se mbokolo njuro badenu be jantu woni kedo jina ka bo monye wakulo ka bunye ni woni ke burinya ba makima na sorona adamadin nasara men fone ala yoro na sorona ko adamadin nasara men fone lakira keneka ko sara boto dalero nyeninke te sara dina wallahi betun di sara nyumata motun te fo brajiro berela ala ka dale ke mayira fendi koni adamadin sara ko to nyeninke bolo ni nyeninke to mabbe wala mam nyumaya adamadin su kelentelo be jantu nyeninke lelo module kera ikalomba kumaso abamenu torolomi uludafo ko kisatu Israel ko ulle siaman na kumaludo menu telakalila bake banisira lankalu la kisa koni nya foloni kala lui kunfin kan mendi kunfin wa kele na kunu ala la fanisere ya men ye kunfin kan wolo ini lalloni ko kele ikala boyanya nete italoni di mano men yesranu men fola mulu yendi hadisa kitabu men ye ko iriyad salihina ye wa kono mafle ido watre kala mosolo makarande ne yi nete yeli fredi ne tolo la men fredi di mo balu fonfondo karamo godete karamo solo la afako karamo godete karamo solo fala laji maliki ture ko karamo godete laji maliki ture la ala la dunyane ala la sela samati la kaluko wolo uluka men banki hal ni dankera al fatiya lema fatiya wotane takisele tema ni fatiya wo fasarida yoro menno ko ala di jina mu'minun nana molu ko tede jina mu'minun dina kini tolo malo fasari kan wola na ma chen few wona soro loni wo mata takisete mama nyuma ko ni kini no loni nyine nalu anya baraka le nyine baraka yetu yale di ba loni basoro ni baraka ti fe kini gbeli bolo man fentala loni nyine nalu karandenu talibilu talibi menu ye bate kono menu ye kankan kono menu ye lajine kono alu ye talibiya ke ko nyumade adamadin kaka ni banadu na karantala ikramo fe ikakan ka ko menu che i chenen ko karamodi ni ko ke ki to talibiya ro ila karamoya wati ba se kuma ila mani domina talibilu yake ko yimo ala jondo le kera aye ala kilila dunya wati be ala fene tolo maloni aya jebila aye molu ko wandida e kome karamo solo ya kanyami o gorote ko neye ala joni ala le ka damfenu lo ala le ka molu lo yedo masiri ne yela kome karamo solo masiri ne nyamema adama dendi limana yanne mabbi konsuru ma alana moldi limana yanne mabbi konna kula ban yetu yale de abeke bereka he ne la kula ban kenya anyuma le jumane o kenya tenyi mbolo atenju bolo beita dia nan kan fola woro loni ala kedene bolo ye adama dendo masiri ne yela ko me karamo solo ye nyami dan fionu limana yanemma jina mu'minunu limana yale molu limana yale ma ko nesuduma alala wallahi billahi tallahi tenkanten nebulo mache wulido tenjere nyena folo mendi masudunya alala nyafo moluye lakira lon kene babo mollaji ya ye mosia manka e ko me karamo solo ye nyame mate lakira lon kene babo e be wulu wosijulu ye wosijibara salu gbelen kudulula e dina wolu wosijulu ye abara salu soro lulo adamadin limana yanentere menu madu kolo koka o bela denente ala jondi o besudu mante alalla ne la ko tuyana wuya adoni ne manyame ma doni molu matene ayekiti to ala bolo nya fola ala do ka ci ala do faninke do le kera woro ale ye molu ko wanila aye molu latibila bani israila
ante o kuma mabi ele men ko ki satu israila le kasiyan na kuma ludo eta o kote itoloma lo bitanina nya fola ala do ka che ala do yiriju dole tun kɛra o ladu kono ale ye molu ye wulila ka wa yiri wole so ka yiri wo bato ikome kulubaldu banan kono jo mentere ye ko moro jankoroni wo tun ye bato la o molu bolo nyami aluba bato tele tan lulu san kono tele tan lulu le beke moro jankoroni so yido tele tan lulu soli ba wuli ka bo mo balu telema ka wase nurudin sembla ma moro jankoroni koro a sotumba wuli tele tan lulu kono adila se so fambe mo tati musodi mo tati dendi kadi sasene musoma wakiti tei kadi sasena de musoma wakiti tei kadi sasena bida musoma wakiti tei dende na sorona tele tan lulu kono muso harijena jo wo so tele tan lulu kono o denu ba sono den wulle to lato jo wo la moro jankoloni yiri wole tere batula karamo solo ye wuli la lomi ka wamoro jankoroni kama kuma siyaman fona dulu ko nyensara na demba yalo abarato firi ya sirima karamo solo wada ike moro jankoroni ka o la bani mema bi wase kulubaldu banankoro ala dunyani mema bi woye wo dendulu yembolo karanta la bi jansumana kono la filito moro jankoroni ko bali yiri mentere bato la woro kuma la sudunya boloma yiri bato wole sine kramo kero aki wuli londo kawa yiri wole te kama tirana kwa ye bato fen wole buntena ko boyi ka to ala koma aye wala lomi ale wara sudunya yiri wole da felano ka to ani metre dama sentana nara kana boanye mo saurado karisa I woto mi ne woto yiri nete kama molu ye feme bato kandi yiri ni dule aluboro mina ko dule woye alaledi dule woye alaledi yiri ye alaledi ngoto ko wa yiri ko ne bolo ka bi molu ya lo ko alakelende sentana ko molu yisi la dule men koro kaluma ko lu nyini kaluna fa bona e kana yiri ni te ka bo adamadenu ji yano akaramo ke ko mbe yiri ni te kuma la sudunya boloma ane sentana mabaro pri pau sedo marado mina maninka sedo sentana ko na to yiri ni te le ma funi kan ne fa yani yesi yiri ma karamo ke fenanko ni ki lon ni yiri ni tete mbi kunji ikome Seydina Umaru alayhi salam kome uka fo aslama yanen ko ka fo Allah kilanye damfen do samante kwa ye chenyina men ko don teke maka ale be don silamayan nanen ko ka tunya lankene maya ni men kilo ani tunyate o ben nimisa asorondo ababulo o ben nimisa ale yere blado du koloko ka ani Umaru ye nyonye Seydina Umaru yo fola lomi ja tunya ko lo gbelema tunya ba wuli konakiri takama ni tunya wuli da kankan ka woto konakiri kurusakalu bi lo tunyanye adi dulu senkadi kalu woro kadi na sera dabola ni dabola kalu ko tunya teteme abebre msenke dulu nyaado dulu betu se dulu nyabe fuye tunya du wila telen konakiri ntema tunya tole ko ntonya amakoro la la tefala jite bato siamani na jamalodi kono do fili batolo fadi yabo salima yi kana nyagba ni kono do fili ni yila be ni ki mako sako kono o yiri kale yambi billahi jomme ya nyini ka alala jone jurubu to tubu ani baba ni jamani karala limana yala nema njere bolo samol din titiri long ala men kadiru ki blankana ala wala mansaya ko tunuma ka wala mansaya no roblaki ala dalifen dodi ninche wuli kera wodi neni bonson tale maloyadi ne men masuni tele ana keido ala liye molu tadi nyabo bi ninte dunya ro fene abelon ko ma ko men lona mfa ko ma nyami kuma wokile tro iba silantu yanye ilo la fe men yauti nafa tunya
ni k'i bori tunya ye ka silan tunya ye ko i kana to ɲɛna sumaro i lola fɛn mɛn ɲɛ ko wuya o tɛ n'i nafa la baba mɛ ɲaɲa ka i di kelen to ɲɛna sumaro tunya le to ko tunya kolo gbɛlɛma ne dɛ ni tunya k'i latelen kɔnɔkiri tɛ ma tunya banko i latelen na kɔnɔkiri tɛ ma minnu kɛ tu i kɛla tunya kɛlɛ kan i ma tunya latelen ni ye kɔnɔkiri tɛ ma o de an san 10 de dafatɔ o de tunya wo ye mɔgɔ tɛ se la tiɲɛ la ni makila la tariku lɔn i makila la tarika lɔn i ma kila ya mo tɛmɛna na histoire lɔn i ma fɛn wɛrɛ lɔn ma ɲa f'i ye tunya le tɔ ko tunya ala b'a ko mɛn na ɲini kasi don don o kasi lali hali sɛden b'a kadɔ gbɛlɛ ya si sɛden ni mɛn kasi to sɛden to da la ne tɛ dɔ wɛrɛ kɛ o ni ma kuma o tunya lɔn tunya ye kɔnɔkiri tunya bɛ lateli kɔnɔkiri tunya wo ye mun de dunya ɲini lahara ɲini tɛ dunya ɲini ne tɛ ko mansaya misali le i b'a sobo ta sobosu b'a jofa ye wa bila sununkun na mɔgɔ mako t'a la ye silama tungu bara b'a don na sobosu mɛn dɔ mɔgɔ mako t'a la a ye sununkun na kɔni n y'a f'i ye n'i k'ale sobosu ta sununkun na ye wa wɔɔrɔ n'i donna so kɔnɔ wululu don ye so kɔnɔ aliden wo la kalo bolo feere i ma kuma o faamu mansaya a fasari la o de ɲagba mɛn y'a fɛ a sɔrɔbali a b'a la i tɛ dɔ fɛnɛ o ɲagba ka bon a sɔrɔbali ɲagba de mansakɛ y'i kɛla lɔn min Alpha Condé k'a ye mansaya kɔ jamana nin kɔnɔ san joli kɛli a bolo la waati a rɔ ka bɔ 93 ma ka na bila waati nin na kinikini ni maɲuman ko minnu kɛnɛ a fɛ k'a ye mansaya sɔrɔ kasolabila ni tɔɔrɔya minnu bɛɛ kɛnɛ o bɛɛ kɛnɛ ko mɛn tun y'a kana lɔn ko ka ala la latɛ le kɛlɛ latɛ wele bara kɛlɛ wururu latɛ bara kɛlɛ mansaya o bara se o tɛ rɔ san 9 le nin de hankili la baara y'i rɔ cɛwuli la baara y'i rɔ ko a ye tiɲɛ hɛ duruki men bila n'a kana ala k'a bila kana a ma ka bila ma ɲininka a b'a k'a bɔla kana lomi a tɛ Alpha Condé ɲinu ma ɲininka a tɛ julu ma ɲininka a d'a bɔ a kana ka sen bɔ a la saka ni ala la lon wo tɛ n'i gbɛnɛna ala la lon wo la i d'i jɛrɛ ye ɲɛna suma do do ba mɔgɔ t'i kɛra ala la latɛ kɛlɛ kan i t'i kɛra tunya kɛlɛ kan tunya i b'i kɛ tunya kɛlɛ kan ni tunya kɛlɛ ma ɲan'o la i sen na a da ɲan'o la i bolo la n'a ma ɲan'o la i sen n'i bolo la n'i tɛ dunya dɔ tunya kɛlɛ da ɲan'o la i kɔ la Lansana Conté tele dɔ molu k'i kali k'i se i n'a fɔ komi ali ni ala ye ɲɔgɔn ye la fajiri ni walaha tɛɛla dɔ k'i kali ko Alpha Condé tɛ kɛ mansa di fewu k'a tɛ mansaya sawura dɔ olu k'i kali ala tɛ jɔn na yɛrɛ la fo n'i kumana u lakalili ba wo kɔfɛ mansaya yiri k'i wele kana nin bi o ni mɔɔ wulile den kan b'i kɔ ka jamana nataama molu namana islam molu ɲɛ i b'a bi lɔ molu ɲɛ k'i bori ala ɲɛ mɔɔ la mɔɔ ɲɛ silaɲɛ ba wara ala ɲɛ silaɲɛ de saya di mina ila latɛ yiriki wo kana kuma laɲini tɛ ye bi a ye na i talen sɔrɔ n'a dɔ bi wɔrɔ n y'a fɔ ala dɔ k'a cɛ ala nɔ fanikɛ wele ni sentana nɔ sɛ donna yiri wo fɛ fanikɛ wele wanɛ ka sentana be k'a tɔn la du la ka ban ka teran mɛn tara bolo yiri tɛ kama ko a ye o kɛla ka sentana kun je sentana le ko a ma wɔrɔ sentana lanen d'u ma e tɛ duɲɛ ne ma sebaya i t'ale di n'a ye fɛn mɛn tɛ ko dɔ tun y'a i t'ale di kɔni ye duɲɛ ne ma be ye n ton su la ye duɲɛ ne ma ye n ton su la sentana la kini kan fɔ waralen a ko sentana ma ko i di lahidi juman ta ɲɛ ele benen kɔ du sentana ko lahidi bɛrɛ tɛ n bolo n'i sedantola ye i man fa bi tan nɔ i sara fɔlɔ ɲɛmɛ foli ye ba dunya layirabi fɛn fɔlɔ fɛn saba le layirabi ka bɔ dunya fɛn bɛɛ de layirabi fɛn fɔlɔ wale ye nafolo muso den wale layirabi dɔ kunti a kile le wele sintana ko a ma n'i man fa bi tan nin nɔ n'i sedantola ye bi tan nin nɔ i kɔse i la lu ma i ye wi la sinɔrɔ i kun lala kusɛ mɛn kan ni kɛnɛ bɔra i ye kusɛ wo kɔrɔ ta i di riyali dɔrɔmɛ 2 ben ni ye i d'o ta k'o k'i la nasɔn kɔ de i d'o lanen tere ye i sara fɔlɔ le o de dunya tele butun i b'a kusɛ wo kɔrɔ ta k'i di sara dɔ sɔrɔ ye n y'a kɔnɔ kisɛ kuma dɔ de kan tele kelen karamɔgɔkɛ ka wari ta asawala ko mɛ ani ala tɛ wari kala ɲinɛ kɔ
tele fulana aka wodita ko me ani ala te wodi kala nyina ko tele sabana aka wodita ko me ani ala te wodi kala nyina ko tele nani nan lo karamo ke wole no kusen korota la ama wodi ye ka lolu nan se tele lolu nan ama wodi gbele ye kusen koro ale tora wole do karamo ke ni dimina a haminda ka banka mone tele woro nan lo aka ala te ran kelen wota ka woto yiri te kama ko lahiri mentere ani sindanate lahiri wo mamma fa ama kuma kana tele ka do wal yiri boybi aware ko wasu dunya yiri kelen wolo kuma la sudunya boloma nya fala alaro ka che alaro nyenda ro jalali bidu wuro chelu alu keto here soro nan na bidu wuro asababu be masoro to musul lefe kungura to lade mbira musole jamaro ya hanke sino ko musole jamaro ni manda ro ja ni masi bongono ro bi ngira no wale kono ro flitoro nya fala alado ka che alado sentana sudunya asudunya bon woro asudunya yiri woro katrete kamire nala tiran kudu nale sentana fena ki bori kalabe ki wotami ko ngoto yiri kelen ne kam moli yidi membato lani ko ala kelen ne ko yiri ni mankan ka bato sentana ko ayi nyemen fuliye ikana se yiri ni made molu yaluma ko bola yiri mena ikana yiri ni te ka bo molu ji yaro akombe yiri ni te pri pau man ka sedo no minara ale ne sentana ki kenyonka ani sentana kenyonka se wole gbane ka firi ka se wo gban ka gbeleya pri pau sentana ga karamo ke fula akorola kamrondo bla sindo ka titu ka gbangbana woli kisi akono kisi gramo ke kono te da men fenen tra bulo ko mina ka korota sintana ko kunyi kunji na le ko mi di bola mulo ya ku inane folo ma menke eni ne le trese dono isedano ni ka yesu yani non fenen barasila ina ko folo ini alale nanentere ele ni marile nanentere ini limana yale nanentere ini tawhiri le nanentere nali folo ma do ani kele folo ini marile tere yoro kele hankili fula tuntila ila nali fula na menkenine anye sedo memani iti marila kele bantiyama ite kila latina koma iti jere lambema wodi mentere dili ma kusenkoro ifone wodi wolela wodi ko nata wole bidi dusula bobe kiye yiri tela wole le te yiri ni te ko do ala ya te ka jere la intérêt le koson wole sababu la alabara seboya di nema ni ken saudi mfenen bi kunjibi la hawla wala quwwata illa billahi al-azim Nuruddin molo kwanye tamala ne labora nentimenu ye jamalo nanye woyasilu wuli laso ni mbora adisoro molulo men ko wori nyini ni do ko ala ko tiro ko jere mayirali do ko ala ko tiro sanji tani fula bara kewro ka bo chedulu fe ko wayele chedulu ka banka kuma chedulu senka ka ban wulusi kunya sanchemese ka banko ke wulubulu kwansandi ki ko se kana do chegbere luka kasino diero ka kunu diaro o ba ke wodi ko nata mendi he sintana maseno la fulandi ala tando ekodi ngongara lende mofu yewa kafala lo kachela lo wono mansa ba mansa wasane fani sire mansa adiera moluye sawa mem fadi dobi ala kelempele kalon sawa mem fadi dobi ala kelempele kalon nadiyada alaye he ko me yandi akabo molu hankili ni la tasawia nani makibulo hebra ki yere la hawla wala quwwata illa billahi al-azim yo halibi munu kodo yete kangangono te molu malo kodo kangangono molu malo kodo brato bate ko ni molu malo ni ala sona ni ala kasi karifa na belo men na netieli kama jamarobi kado dinan kolombali bolo kwa yenna jamani ndobi ko bara lu fadi bo ko wo na kana barake nya fo molu ye che journaliste lo yi ko fene nya si molu maka nya si jamama billahi karamo solo ye kuma mena suni tele kuma da ye ala le bolo te molu bolo abake molu bolo samra ke bobori
nya fala ala do ka che ala do den soro musolu bara toro luti lu bara toro musolu banen ko che la sila kini ni manyima ko alu bara ban den soro no la kini ni manyima ko de menu ka gan kanyina suma bo alula hari je soro no de men ka gan kanyina suma bo alula manyima ko banen ko den wulu lo tiye yido ka wulu bla sila juluka nya fo molu nye tiye lilalu anya ko si alama nyali kelal ni tiye lalu sarama samembulo moto yela ache wuli de yela bi tiye la menane ni tolo kada kuma ni na ba fode nsawane bali labi honge migro ka nyame mane akayin fefe men ndo musoli ku na kambo la nyani ma ko nda faye ka ko no do boya duma ka fo ala do ka jala woro anye yoro men no bi to sabia na ne menu bulo men na ne tinyali kama men masra ne kuyena iman lo ne ye sawrani no mbele lo ne ni to bresite bona ina ne fe mendi ku afili jona nyafi ya afili jona banketo le kuma la bela se bele makono na bona fe men na ni bulo ido suni ke menke bambara men kuma la ngankili yen kuida la na jona me ayiku isi kanyana ablala ablake nye yante wala nchebara ka fo ala do ka cha ala do woro dimasi temeni anka muneke basi mena tubini chekunu kala deke kona don la seke oko kwa meni mbale tele sabali anka basi jeni dimasi matene akilida ka wole foye ka telephone ndinjera manya fo kaname wodan teli kene sirin ka dulu yembraya wul nantere do nyirina nka fo wul nyena ikono mbantu nta fe jimba wule ni ko se intele fulani no ntu ya fe ayeto nda fe ya tele yirika ko me cheku wul vara kuma sute ko la moni longo te jikala man temena kungwana no chedo ben lon te kele ko soro loni ne te beke mo nyuma koro karamo solo ibabara ne do wati si ibrato ne do ibra la do afoni nyayro meno nga fo jimba yen ko wibule fita seke kameno na ne do wonyina ultay sen tale ko aliyowa billahi ni kanya do na seke billahi ni kanya la do na ila luma billahi e don koro ni kunki dimi wala may deno kunka dimi wallahi billahi tallahi mbem fani laji maliki tema yine ka kambani mfate kenya mayine ka fendo ye wote sebelido wole toro moluka amolo nyina ko katime ko le netandi katime yidika ku ibo ti adiketa iba waita ibo ibulo ko ku ibulo nya ko wole ibo wurudile mata wurudile ko tenetandi katime ko te fendo ye wo sisile do ala la bla la ne rema dielo ana bla la yoro kele meno akono gwen sete nya fanga tena nyemura meno malo ala bone ayiriki di fofo woro jimba bara dombi seke alado alanye jimba wule ala lu kono bi wo fenen teni ka bola de asene ya fenen kala lu kono mo lade ko me kafiri ke mena tubida alla kila fe danfe ndo samante men wala kila kunji yiro ni sedi alla kila maka kafiri ke otake malo yadi o wala la demba ya lade ko wana na maritre la yiro kelene na demba ya beche ala fe jimba fenen wani ko wala demba ya lade ka ta che kante lu kono kwa de na musulu be he atoni ala ko ni kila ko ni nuru dinin ko le ma ko be do alo anya wole mabi ele ijandu la tasabiya lo fenen do lem wole bi nyewole la fili ko do atasabiya lo ko wolo an wane juma sedi meno kolon kala jamana ka nka dul la tasabiya yalu kana o di aranye ale li ko rodite abaki kana ko ale li ko rodite foi toro ale li ko rodite oh o ko rote Uto sabia ala no robla le mo fo mo ye ne mo fo mo ye kala no robla le to sabia e ba fi me la taro se tada mu be yile tala dama sa ala men ni mala ala wala kalimana ala ma to sabia di makonya te funya iri kolo kuma le folama ani ala nyeslanye no taro ati makonya ora nya fola ala do ka che ala do man samen dunya ne woro ka kola banko nyumadi alla kila ma danfen do samante ka di kila yamoluma anye wulle fonfon do bi mo ba nyumalu fonfon do menu ka ke ala nya ka to ala
mun ka sintana se fanikela nata loti ni mi nata mabe edi dembaya la balo haramuna cebona simuso ni mi nata mabe edi ce baraka so edi denu bla ni nasmal denke ni mi nata mabe edi fa baraka so edi na baraka so nyafo karandenu nya talibinu ni mi nata mabe edi karamo baraka so laji maliki ture karo woro le kene samatina karo woro karamolu ye sobo jenina ka sobo kendero te ka baramuso la kontena ka di maliki turema kwa ye wa sobo ni jeni ababa sobo jenina nenko sobo jenina nenko kana di karamolu ma ka baramuso la kontena fene a kende tere da mendi ka waye fene kurun kelen pe ma sobo jenni jan karo waro kera woro laji maliki kono dimi men ka amina ni atorola na kasida kono dimi molo aki masen sobo ko wole la ala ka dabari la kwa kono mfa ko nye ala nema ala ma jirira aka kolofe menu faga laji maliki kende aka kolofe menu kanate laji maliki musulu ye nyina mayaro aka kolofe menu kanate laji maliki badenu yeye naka fem bien la anenka ka to jangana ka akorolu to jansumana ka bien ka sawodi amma koroke awasamuye kwa amen fala ala nya kwala kanake abo fo ko mendo he ala da fo gibrankili baraka la kila dem folo le fo beni kele ele oro me ya be yini kasi boyina nenko su 20 basi sunguru me bolo foni ko lasi ko la motola ka banko tay la mamli nenko no ali wasubo jennenti lubra ka wa e dijeti musula me ya basi me ya be yini kasi boyina ni fandenka e ma se kilo kilendi la wuluma nyafuye o mo yiri ka ba ka sinku ndoro menna me ya to lalu jerela ka muy balu tabasi ulla hasidiya na ile doro ki kala wuluka o kele diatu ile ladi ne ma fo mo nyere ko no bana sisi ni bien lulo ko ni nka men yen fala nyewole ladi ka ndete ntese falo mbara ala madia kunu ne teranda tourner ko fali si se karton dina makuno si se karton si se bile a karton bile ma alubara na nyogo délégation ni si se kan nganye mere gala si se ko no nga ya yi nyonya rogwe kan go nyaro gwe ten tubabu comfortable arabu comfortable aye si se karton ta yo de karamo bangalima honge karo kele ni ko ye kuma la mulla sokono ye tamaka mulla sokono me dina wo kuna ni dina wo mo balu ele wo kundoro ele mo wulla sawa wulu ya fi ma ku barika ala mi sarala tono siti la tamala ala kamelo ka wasake wolo mereka sindana se chela mbake bola ko amalila men yeye men don taro wodi ko ma ulai taw barake amba se jate do nim blankele fadido men ye wodi ko nataka ka wolo kele mba wakuru wari fene men do na do latonoma dulu na di wonwo ya kalu wele jeli na lu la fari ya bo beta ka di kara mosoloma saron waya si koro saron ko wari waya si kono olun do na do nata me man nata o mama fa menke mawuli dini singaro makoro e ka wi ay do na do wodi ko lema ay ju fa maroke uluki ko si la foitoro mage bolaya nyen sara la ala la ngay janton no nden doli la mo ko foni men ka ta ijire yi annete se kanya la doni koro ba laji maliki makanya karamolu takoro ne fa makanya laji maliki la doni koro ala man ne de se wul la doni koro ne wole tamaka dina slaka billahi halim bake de se la so mena ala di jongore rasuye kan suturaye noro molu ko ni yen ko alumalo anye tamala li halamena alumalo doni yetala nyame malu ko ne gbidi do yitintu ne kelembele troni na nyada ko kara mosulo na tinya da ko kara mosulo edo wadulu fere ye jama woro ulu miri ya tinya le din nebulo ku ile be woro e bon son ye be abento ibolo di ni te ko ro halima do jama woro sindana sera kara mo kala ka daraja tinya mune kala sama nata ani limana ya tinya ne finko anye kutuba yele femfenka anye ko wani li femfenka anye femfenka bi nanfolo lala yira bibra do mbisiru lu kono abra do église lu kono abra do fambe nanfolo bonda abala ka men kan lomi men nani nanfolo wodi odi ananta de photo ka ala tabla kekef o kuma bdi loy woro dimasi temeli
an ka jo le jeni jo men jeni ni nlo jo kuno kenene ka ngo be samara bo hami meila yo fu da ko ala di ko doke muso do fenen ka samara bo netu ma muso ni lo ako kwale la lu kono la yoro men do bi ko lu bara tro dem na moni fiya ta kan ka silata nya susu ale jere fenen ye yoro men do bi a den jona denke folo bembali ya a yere na dente denke folo wo o ki chaka lundo kalu kele wala security ta ko su anabolola ako dafon yirakanna bakoro denke ala security ta fitina ni sintana wara ko juyama ka security ta wo dimini nyame ma ta be dimini koni security ta wo fene dimini ne ba miri ya nyumata la asula mena fene miri ya nyumate security mina miri ya nyumati mansia onge mo miri ya boto sono mele do sisi do wala ko wila wala nyama ma fo security haramuna koni mo la na fataro wole ye fronto ko baraji be fronto ko la baraji tala ni ka ti nyakise kan junubu ti maro koni kon dalo ki ma bla bla yo ala ka be ki lo wono nya fola ala do ka che ala do muso wole na hami nya fola woro abana hami nya fola anka duwo wu ke dimasi ka tenenke talatalon ka arabake muso ye kono do fili kan fola jaji lan ba wora che saya kono jaji te ba wora che saya kono denu yesi blu kono aluti du susumala kono do fonyo ngre tile la ko abara to manyima ko ma ani yilan ka to kuma wala muso ye la kono do fili kan fankelen be fola fajiri sali ko le do filani wati lansara kote sali fana kote fajiri ban salila alamsalo muso tora la lufidan wolela aka men fonye atora la lufidan wolela ka nyamaton kelen na de ka take wodo ka flana na de ka take wodo ka sabana ka to firani na ko wasiran kundo fendo rote kala wuli ka wakasanke kun nabo ko kun samaworo ka wawo junju ka waye woro basi ye kere saba koron gbengbena ma ne fin gbesini ka do basi woro ko labo wole do nentere duro ye ado ne du fame fenano denyirin de tumbara salu wo kono denyirin wo kaburu ni yoro meno basi ni fenen do nentere yene basi wala mara nentere duro ye muso ki bore kana ka de nana ko basi wo bara ye ko aluma ta nyalo ay ma fo yalo ngaita to nyeba kulongalan juma sella ko men kulongalan mo ko luka lo mo kuda lukote aya to nyeba wala musoko ko jama ma basite saka ne ngulite woro fode lo wara ba ko goda talo e mabla e golla ene ko le gramol yedde do sunitile hali bi muno halni le maketu bobu kamena ni ka ina kame ore ka kan kalo ni siri ko le foni ni tama ko le foni ka kan kolo wala anga fure la wuli woro fure wala fure na anoro molu wala ko wa ali fenta fen juguta kanali wallahi billahi tallahi modo ye hijila flanka fone modo ye alikabala sunin tele flanka fole modo ye misiri la sunin tele flanka fole modo ye fudusiri dakuno sunin tele flanka fole iri modo ye abadenya kumaro wati be flanka fole iri do fena ye asini da fe flanka fole nya fo molu ye ala ye jafala junubu be ro fo flanka fo ya junubu fo ni tubida alama parce que fo flanka fo ya sinente fo ika fo woli malon paliya wala ko sa kele te banala yi basi wole nale an warata ye ne fimen sorona do ne fimen gosidi ka soro basido ne fiu aba bankota o ba sorado fami men tola musume na bonkono tola na sorona do aba ba sorola do ka la dudo ye madama ne fiu ye basi wo kuntema ye
ida tudu hine ka wasa ku ile ni dinu ye dunyan here nene kalu ye dusu suma nene atebe ate wajibi ya madama wo duro ye mbadu wu memba ni dimasilo ala ka basi wo lankene ma ya kala bo duro ka yira ka mola atoro ya ye menuka mansa men dunya no ma mansa wole la fani sere ya ye yambi nda madi ya bi fene abe ko babere ke bi fene menu nyama la luta kan folo kono do fili ye menu tafane fe yi sen ka imankende kateri la jangaro sababu ye ko boro ay do fara kono ita kalama kateri la jangaro iden ye yilan yilan bolo me ma sen no alubana bara fere ko dunen kudala ka wado yirila madama fonyo do la mo akota iden ke ye wala kun fe ay bara kurun kono kunta ke iden bara woro ka banko obla madama kurun kono ye waka iden fena ye waka wole bara julu yi senna o bara menu ba jibisa abase musome na bondala ko wakari sabara ko kari sabolo kisaka ibolo ba men kisanga tiye do he iden ndai bolo la fofoka ale aina kurungo ngonde ay wata inadi basi wole mulo yambi nya foli ndi takaro sisa ele ndi takaro sisa basi menjeni toni mba kuma do foli nyese adi wara lo hankilima basi menjeni toni menjen ni de masite meni amasuboni abala woka bo de masite meni dadi wallahi basi menjeni toni ni namma subo karima ale la masubo karima kateme jimba takam basi menjeni toni be ala kalita mo nya ko nele kote basi dande sukulen sidi ne da fa ba sukulen sidi da fa ko abane hanni ma sukulen sidi da fa ne leri kelen ga wasake hanna ma leri kelen mo militi tanga wasake militi referen ga ja segon o ka wasake ka fo ala do ka ci ala do wono alu yenadi ayenadi basi kere sabali kere saba kere jan sabali ni manyina koni ko la kasange ka dumu ya ayenadi ma kurumado kamma wolo kalu bembale fone ka fonne ko laifa ko de kal folo le wali maka ay no dinen fen nali basi jeni ni kala mo nyina nuru dini bekenelo alu yankunu na marogbe kan bi la marogbe ka fo alado ka je alado tunya yen nale kan donne ambenu fenen jeni pi kan torobo moluka fe donne ye fen ka bakoro musulu ina mana nyakse ke lolo feni ni dokidi ko luma imiri la sita o made na kidi kuna jala ko alamura ne tema sidi borodo alamura ne ikuna jala ko ale ila pa yasi ko sina muson ni sina den tiye kama alamura ne nyafo alado ka je alado basini namara ne mbake mo bulo chelu do ikuna fula ko alamura ni kama na borodo sene bouda la ila biro kono aila lut kono do bona aye mo bulo bi bela dene yi tabla atoto ala ko leba yalo na memo ko ati sebetrama ema wuro kuda yala so sangula letrati bo kasange men lanini o nonya mafle saya maslani nyami ko was kasange sula fani mbwaka ko ke kendelu mako safeli toni manyu makolema ni tunya malon ne nyina be lonko nya fola ala do ka jala wala nalubara yesine alu yimabo te imado nywan lo akun jumana to salito ni ala sonda jasumana kire wanta muro la nyonyon folo mala kire wanta la nyonyon folo jumana to anyo salito jasumana waya sibile bile fla yen sengoro uluman janko nyewa jasumana kuma do ye nyewa fo menu ye kuma fla fola aldi kuma kamme aluku nonyina almalo asababu ni ala so wala imado ali imamo sine nalurai ay wisi sine na kana foto tala aya foto take adi kwaro amire fo ka foto tata adi so fo dala uro me aka amo chaire ka dagole no ni na ko furaka ko yala ko tala ko be so lila ida ale mena na tana fe ko imma subo ka bone wallahi ni na bone adama din na lule kono
nin ka ta kɛ nin dɔ bi ni muso wara do fɛlɛli lalu ka butu ka waa do tiɲɛli lalu kan ko i nanɛ alu ma gbɛna i b'a ko mɛn i yɛrɛ la i ladonyɔrɔ tɛ dɔ ba ma k'i ni ta ka nin mɔgɔ donna fɛlɛli lalu ka butu ka waa do somalu kan a bɛ muso di a bɛ cɛ di kan mɛn da basi nin kun dɔ bi nin ban kɔrɔ ni mɛn wara do mɔlu ka i kɔ mɔlu tɔ di ala di minɛ k'i furu i di ko i yɛrɛ la mɔgɔ tɛ mɛn nɔ ka basi wɔlɔ ali wisi tasabiya mɛn yalugulo bɛɛ wisi diya ta k'a la yɛlɛ n ye fɛn mɛn na fili ko dɔ mɔlu k'a bila na bɛɛ wisi a tɛna jibili ma k'i lɔnɛ to ali wisi a y'a tasabiya lu kɔrɔta a ye tasabiya lu kɔrɔta ala tɔ minnu kalan yi dɔ karite lu kɔnɔ a tɔnɔ bɔra n'a dɔ minɛ ala bolo an bɔra ala ma diya mansaba mansa wasalen fani sere mansa aye astaghfirullah ke sunya ronfla mara jama lo la tasabiya me wol astaghfirullah sunya ronfla ayala kariya jola muso goro men ye bagan no lulu e kana wi ne la ko do yede tasabiya ko no ko fe ki cela luka ibi celu kan i golo men na tele ne ay taw yo sigato ro ko do flito sunya ronfla ba ban aye salatu sunya ronfla ke katula salatu sunya ronfla katula elemento lo malone pati fm na tele ni no i jangaro toye ima ya nasro occupation biri mena ima ya nasro ila tasabiya me ibolo ni tolo malone radio la yake ko me nya fala nya mema ni ala sonne fene ni tatu nasro walo no bana la ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam osun ya ron fula katu ala nya fala ala no ele kuma ni be do ikuno ite sela fe wala wolo go so ne ti la ko bay media nan gunye boya nan golo basi me ni le ko fi me mabaka la ka ta di nan gona boya nan go klama basi bana wuro le lo esa ibana ko bitulu do wodu na male awa mara alhamadiya kanin to den soro musul la lu kono ko bon kono lu yesuma suma todi kanin to lutil la lu kono ko lu kono la lu yesuma suma todi kani yirika to jamana kono ko jamana ko lu ye nyon soron ko jamana herelu yesabati asabati todi kani to jamana kono sodu kono ko silaman lu yeslama ya diabo aketodi kani to jamana kono ko jamana denu ye kenyon fe ansito kala nyon fe de kasindana sun to mo la lu kono worombara alamadiya nimbolo kera fen wore ma mente aladi toro men ye kire sabani fe ala ya be lan kelen to nindo mbolo ya halala kile nyale no ay to sabi allah ila alwa korota beita la ila beita to sabi allah ila allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam abebra nyabo hamini jama hami ala muhammad kono do filido ala mo basira momo yande men ka loko ni ma edwa ye nimina wati yena la lokala kile men dila basi jeni men do ito tono lo few fu la nimina wati to tono lo few fu kaburu nyini kali wati ida lo ki tere na la lokala kile mendi sintana kele kama ko ja ko atere sila alama fen fen na la lodi idwa loko baraji ye la harakene kan idi jere manyini ka kunno ko gole kala ma loko ne kene sababu de kanela do arigine amini jama hami alama amin bo ayeku na kai kale a ibo ne fe ndone basil le kunno
kirille alulane lole fenen koka alu menu lanendi ni nyakera lu malu yemma fle ni tolo kera lu mabi alu itolo malo chegurete alula ka musul la bonkono lu goya ka denu fonyonko ka lutil la lu kono la lu goya ka lu goya akono mo lu bolo ka harje lu bele ya ka jamana tiye akono mo lu bolo ala don kelen pele fulanante alala men yes basi su menu ka kalu bato ate jon de mena nimina malaka na wati ate sesrati te ate si de mena men bolo bi be tabla alu le lanene ni sekara alu ye alu yere boto sedi mimbu balu ba fani nya wunya alu malu jere lada hanglima dole kalu lada nenna mana sinalu nyawro hanglima o damansa ne slana uleye mbandi take alu sisan nalu kelen pesiri gbana sisan ki bon alala taro tomaro on fene ni jama kile ko walu soma naldo masi bola alala taro do ye fen bolo bi kuna jala ko alambara ni bolo fade mal nisina den nisina musolu kama be tablare kabini nindo na luwo kono lu kono mo lu benta lu gbansa ni yonte ninka ta kenno kasro do memolo imabla ay lamra ni bolo yoro abila payasi ko ay lamatla ko ay bolo ila biro kono ay bolo bara yoro ni ta kani mina bi nasisi yela da katre do ile bolo ni mabla yani dimashi gbere ko men butika hali dunya do toro be bana tayino ki basi nya fola ala do ka cha ala do nimbolo kara fen wore ma toro me afa ala ya belanka nindo mbolo ila kle banti alema ele men laneni ila kele te bra dambila ila ko jube bra dambila ibino modo tiye menu kala karamo solo fen ni do tiye bi ni mi do tiye bi pew wona solo neni ala te neni fen wore le soli ala Dumbuya. Nah, Maria. Solo de fe, así yo Janina según solo de fe. Cola de que va una tiki manga, así yo Janina va una jelu manga. Cola de que va una tiki manga, kafiri tu mi va ili malu manga. Wali uzamani ibe jelu benye.
solo segube ala de fe sensi bondala alama jonje hamindo mara alama diabi molu na koro anye silan alanye molu kana lande la luyela alala ibala karamo solo la ni mala alala karamo solo sato le saya bammene dito nyina sumaro ni lu lara alala ka che alafe ka ke kila la dina fe karamo solo be dunyaro ate dunyaro ite nyina sumaro basi men tere lulu kono bi obrati nya fo be ye be ala kali jo fenfen na done du kolo le koro dabari fenfen na done du le koro musolu ko kala den sono ke jigbala sibodi kalutil la musofuru ke jigbala sibodi jo fenfen na ye du koro dabari lu ala bara dunya betiyam yalo na mema kwa barakalu baratie ala ko kondi alutie sakani ka garanti raki la konda lutie femen du korondo do labo bate du koro ko obli sawodo edo jeni folo nin jeni koro ni sisi yele nen ko beti yele la koro sisa yani sani bante hali ni la fin siama mentre na la denu sono mela ko amu ibal malda ise yele mambrado asiama no hamini jama hami ala mano era ema yel lansara brasi lansara le senenti momo ki selijita ka lansara ni selinyaro ka banki hami fo alaye muso men ka fe nabo di masite men lansara ko salile ko men ka fo nyami karamo solo sato le londo jama kitu ikuru fala luma yane ko maluye yame mati sakani wolo wote se ni nyen ke nyen ta wole iraka ka yanin ta lonte alla kila tunun ko do dan fe no samante nentuma londo molu yekono do mirila sakani wole lonte anye che ala fe anya so alla kila la dinaro joni jenin ko do hami me alu kambi ala ma no